Ya, ini mau kemana ini? Ya, ini mau kemana ini? Thanks, sis. Jalan bu. Ini mau kemana ini? Ya, Hai. ya. Ini kita mau jalan-jalan kemana ini? Yo, ini mau ke hutan. Ini, Aduh. ya, hutan gunung. Sini banyak hantunya ya. Iya. Hantu apa biasanya? Malam-malam. Oh, malam-malam banyak hantunya. Hantu apa yang ada biasanya? Gendut. Hantu gundul. Hah? Hantu keruk. Kamu tak takut ya jalan-jalan sendiri kayak gini? Oh, di mana ada biasanya bunyi-bunyi hantu ya? Ada. Ada. Oh, hantunya itu perempuan apa laki-laki? Hantunya tidur siang-siang. Oh, tidur siang-siang. Hantunya ada kepalanya ya? Iya. Kepalanya besar. Oh, besar. Wah, bahaya. Kalau besar nanti bisa dimakan. Gorila. Seperti gorila. Tangannya kuat. Tangannya kuat. Ada bulunya. Aduh, ada bulunya. Bulunya Oh, ada bulunya hitam.